Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mwene mũsyaĩĩsya, kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Steven Mwema. Twĩna Teresia Mwende nũkũnengeleelya maũvoo aa kwa nzĩa meko, na aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto kwathana ala makũnĩkĩte nĩ mbua nĩmeũthĩnĩkĩwa, mbunge yĩvĩtũkĩthya ilovia sya vata ũũ. Mbua nene kũendeea kũkũna isio kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ, mbunge yayo ĩyĩkala nthĩ kũmantha ũsũngĩo. Alimũ ma JSS kauntinĩ ya Makueni nĩmatwaisye mĩatĩanĩo maiteta kũandĩkwa kwa contract na kũkosa umĩlu. Na mwĩki wa masavu ma silikalĩ nĩwaweta vena makũlyo ũthũkũminĩ wa eCitizen, na yu ũkunĩkĩli nũtwaiwe kũmantha ũw'o. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩkũthĩnĩkĩa andũ ũndũ vaĩlĩte andũ ala makũnĩkĩte kumana na mbua nene ĩla yĩendee kua vaa Kenya na kũete ikw'ũ, maũmĩsye, wanangĩku wa malĩ na mathĩna angĩ. Mũsumbĩ asya kana silikalĩ nĩkũthooa lĩu, syĩndũ sya kũkomeea na ũtethyo ũngĩ. Aineena kavindanĩ kala nzama ya budget mbungenĩ nene yavĩtũkĩthya ũtũmĩku wa ilovia kũthĩnĩkĩa ũkono ũla umanĩte na mbua ĩĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneenea kĩsionĩ kya Kyamaiko na Mathare kauntinĩ ya Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nĩwetie kana monthe ala kĩw'ũ kingĩ kya mbua ĩla ĩendee kĩvikĩĩte kũmathamya ũndũ ũmwe na kwananga malĩ yoo, na angĩ endwa moo kũtiwa nĩ thayũ nĩmekwĩthĩwa maũtetheeswa nĩ serikali yĩngĩ ũweta kana nĩmekwĩthĩwa maumanzĩwa vandũ va kwĩkala. Hakuna mwananchi atalala njaa. Hakuna mtoto atalala njaa. Tutalete chakula ya kutosha, kila mwananchi apate chakula mpaka pale kila mtu atakuwa amejipanga na vile mambo yake yanaendesha kawaida. Kwa hivyo, mimi nataka niwatangazie, tumeweka pesa ya kutosha ya kununua chakula, na chakula tumenunua ya kutosha, na kila mwananchi ambaye ameathirika hapa Nairobi na Kenya mzima watapata chakula ya kutosha mpaka pale tutahakikisha kila mwananchi amejipanga na vile maisha yake inasonga mbele. Tau nũwetie kana kĩla mũsyĩ nũkwĩthĩwa ũkwata silingi 19,000 kwĩtetheesya kumana na mbanga ĩĩ ya kĩw'ũ. Nimeambiwa ya kwamba wakati maji ilifuruka hapa sana, nyinyi wenyewe mliamua mkahamisha mali yenu kwa sababu mnataka usalama. Na mimi nataka niwaambie, vile Waziri Profesa Kindiki yuko hapa, alitangaza ya kwamba tutasaidiana na wananchi to evacuate and to make sure that we relocate all citizens in riparian reserves for their safety, so that we can protect them in a different place where we have relocated them. There will be enough food for them. There will be blankets, there will be mattresses, and we are going to look after their children. And already the government has committed a billion shillings to make sure that all schools are reconstructed so that when schools open, all our children will go to class. Serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Kavindanĩ kaa mwene kĩvĩla wa kamitii ka budget Ndindi Nyoro kavindanĩ kala ena ayumbe angĩ meĩvikĩte kĩsionĩ kya Mai Mahiu, na vala ene nzĩa ala manavikie kwasya mathayũ kumana na mbua mbingĩ yu mavikie 60. Nũwetie kana kamitii kaa ka budget ta kekwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũvĩtũkĩthya ilovia ila sikwĩthĩwa siũtũmĩka kũsiĩĩa mbanga ii sya kĩw'ũ, na mũno ĩvinda yĩĩ mbua iendee na kua mbingĩ na vala ietete wanangĩko mwingĩ. All the government's institutions and agencies, wale wanasaidia katika hii maneno ya mafuriko na janga ile imetupata, please, muendelee mtumie pesa ya serikali hata kama haiko kwa budget. Sheria inawapea ruhusa, you can use up to 10% ya kuangalia Wakenya wakipata mashida kama hii. Na hiyo maneno ikikuja bunge ya ile fedha mumetumia, I want to assure all the government institutions we are going to approve those expenditures as budget committee and as parliament. Pesa si maridadi ya kuweka huko kando na kuangalia na macho. Pesa itumike kusaidia watu, na kuna taasisi za serikali wale wanafanya kweli hawastahili kufungia mikono, wafungue mikono, wasaidie watu, wa settle as fast as possible. Tunajua baada ya hili janga bado kutakuwa na mambo mengi ile serikali itashughulikia. Mbee wa ene nzĩ 200 nĩmavikĩte kwasya mathayũ makilĩ kũtiwa mate na mawĩkalo, na vala kaunti mbee wa 30 sikũnĩkĩte mũno kumana na mbua mbingĩ ila iendee na kua isionĩ kĩvathũkany'o. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mĩsyĩ mbee wa 200 kuma Kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno kĩsionĩ kya kambi ya ndeke, nĩ ngue nĩ kĩw'ũ, vala kumana na kĩ MCA wa wadi ya Kĩthimanĩ Paul Mwanzia Muli wa mwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto atangaase mbua ĩla ĩendee kua ta thĩna wa nthĩ nima kwa kwĩthĩwa ene nthĩ maĩtye mawĩkalo na ĩngĩ kwasya mathayũ. Ũneeni wa MCA ũsu nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wa Kivu wa kambi ya ndeke Francis Mutua, ũla wamenda ene nthĩ kũthamĩĩa masukulunĩ ala me vakuvĩ nĩ kana kwĩyĩtaana na thĩna ũsu, na mũno wa kwasya mathayũ. Kavindanĩ kau nake MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwakũlya atwai ma tũmota mũthemba wa bodaboda mevathane na mĩtuo ya kũinga mbũsĩ kana syanda syĩ na kĩw'ũ kingĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Maineena kavindanĩ kala metambũkĩte isionĩ sya kambi ya ndeke Kĩthimanĩ Yatta, MCA ũyũ nĩwaumbũla kana ũtalo mũnene wa mĩsyĩ mbee wa 200 nĩtiĩtwe ĩte na mawĩkalo, ĩtina wayo kũkuwa nĩ kĩw'ũ kya mbua mbingĩ ĩla ĩendee na kua, na kĩtuminĩ kĩĩ amwenda Mũsumbĩ William Ruto kũtangaasa mbua ĩno ta mũisyo kwa nthĩ yonthe. Vava kĩsionĩ kĩkĩ kĩna mĩsyĩ saiti ya 200 mavw'ĩkĩtwe kĩw'ũ, na vai vandũ matonya kũthi. Ninyie nooka ũmaokoa, nooka namakuĩa syĩndũ ila syĩ vava, ingĩ twathamĩĩsya soko, ingĩ twathamĩĩsya kwa atũi. Kwoou ĩno nĩngũkũlya Mũsumbĩ President Ruto atangaase mbua ĩno yĩendee ta national disaster, nũndũ yĩendee na kũũmĩsya andũ maitũ. Na natata ũsisya katika Machakos County, vala va affectĩtwe mũno nĩ Kĩthimanĩ Ward. Kwoou ndiũkũlya ngavana wa vinya, ũla tũmwendete mũno vyũ, asisye ũndũ ũkwĩkala na andũ ma Kĩthimanĩ Ward, nũndũ ĩmaũmĩie mũno vyũ. Na wasisya vava, kĩĩ nĩ kĩw'ũ kĩthei. Mĩũndanĩ vai kĩndũ, ngũkũ vai kĩndũ, kĩla kĩndũ kyonthe nĩkĩaffectiwe nĩ mbua. Tũvaamĩiwe kĩw'ũ ũtukũ ũũ, ona tũi vandũ twĩkalaa. Syĩndũ sitũ ona ngũkũ nikuiwe kĩw'ũ, syĩndũ syonthe. Twakita ũkaĩ twatũkwa na atũi, yu saa ii ona ĩmwe matũtũngaa, na ithyĩ tũi vandũ twĩkala. Mĩũndanĩ yonthe syĩndũ nikuiwe. Ona indo tũkitie ũvithya kwa atũi. Ũmũnthĩ tũi vandũ tũkomaa, wĩto witũ nĩ silikalĩ ya Wavinya na Ruto tũmanthĩwe ũndũ tũtonya kwĩka yu. Mũnini wa Kivu kĩsionĩ kĩĩ nĩwamenda ene nthĩ kũthamĩĩa masukulunĩ ala me vakuvĩ nĩ kana kwĩyĩtaana na wasyo kana ikw'ũ ila syumanĩte na mbua ĩno. Kwĩ ũmũnthĩ twathiũũka kĩsionĩ kya kambi ya ndeke, tũlyaĩtye kũla andũ maaffectiwe nĩ mafuriko, na ũũ nĩ mũsyĩ ũmwe wa tweetha twavika ĩũlũ wa katĩ wa mĩsyĩ ĩngĩ ĩla twĩtha tũnatembelea. Na vava nĩmũkwona ũndũ ve na thĩna, andũ aa nĩmathamĩie kwa atũi makĩte kwĩkalw'a, na nĩumya wĩtano kwa andũ ala methwa matũĩte vakuvĩ na mbũsĩ, na ala maaffectĩtwe nĩ mafuriko mũthemba ũyũ mathamĩĩe vala nĩmoke tũmony'e ona ethĩwa ĩ sukulu tũmathamĩĩsye kw'o, nũndũ sukulu nĩ malĩ ya silikalĩ, namo andũ nĩ ma silikalĩ, nĩ kenda matetheke. Na silikalĩ nao vangĩ yoseleela nĩ kenda wĩsĩthya andũ aa no mamanthĩwa kĩndũ kya ũya. O kavindanĩ kau nake MCA wa kĩsio mũtũi kya Matuu, Judas Mbilindawa, nĩwamenda atwai ma ngalĩ na ma tũmota twa bodaboda mevathane na mũtuo wa kũinga mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ, aiweta ũndũ ũyũ ta ũkwia mathayũ moo mũisyonĩ, vala waweta ala meũtũla mwamũlo ũyũ ta mekwĩthĩwa mayosewa matambya mai ma kĩmĩao. Ndiũneena nĩ ũndũ wa ũsĩ wa Mathauta. Na Mathauta, last 1 hour, kĩw'ũ kĩĩ kĩsĩle ĩũlũ wa lelũ, na vaa laminĩ kĩkilye ũkĩla lami. Na mĩsyĩ ĩla yĩ ĩtheo wa Mathauta wa kĩla lami, the other side, opposite Miami, mĩsyĩ ĩsu yonthe yĩ kĩw'ũnĩ, na ngalĩko ĩyo ĩngĩ umĩte Kaluluĩnĩ. Kĩw'ũ kyumĩte from kũya ngalĩko ya town kĩoka kĩkethĩte ũthyũ kũsya ũkw'o. Nayo ngwendaa kũkũlya andũ maitũ tafadhali, na especially aa ma bodaboda. Nĩona mena katendancy ka ũlika kĩw'ũnĩ, ũlika kĩw'ũnĩ. Nĩenda ũmakũlya kwa ndaĩa, maisha nĩ maku. No wenda kwĩkĩa maisha maku hatalini, we weka maisha yako hatalini, lakini wavonoka, tutakushtakia attempted suicide. Nũndũ andũ metakw'a na maikwĩw'a. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ kũya Matũngũlũngũlũnĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee kũkĩlya kĩĩo kyoo kwĩ silikalĩ nene o ũndũ ũmwe na ya kaunti ya Masakũ kũkwatĩanĩa na kũmatetheesya kũthama mĩsyĩnĩ yoo ĩla ĩendee na kũomboka kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee kua vaa Kenya. Ene nthĩ aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩthĩwa ĩtavikĩte isio imwe sub-kauntinĩ ĩsu ya Matũngũlũ na kũmanenga lĩu wa ũtethyo o ũndũ ũmwe na kũndũ kwa kũkoma. Boniface Oselela. Ene nthĩ aingĩ maelesya kana maendee na ĩkala na kĩw'ũ kingĩ na ũnyamao mũnene, aingĩ ala methĩĩtwe mbevonĩ matukũ kauta, na angĩ kũlasimĩka kwĩkala kwa ũtũi vamwe na syana syoo, ũndũ ũla ũendee na ũmaetee thĩna mũnene kwĩthĩwa mate na kũndũ kwa kwĩkala nyũmba syoo syaombwa nĩ mbua mbingĩ ĩla yĩendee na kua. Mbongo wakwa nĩasya nĩ mbongo nĩlalile nũvwa kĩw'ũ kĩ. Kwoou nasya nĩ asanta nũvwa malipota mooka kwosa livoti yakwa, na nasya nũseo, nĩyo ngũmũnenga livoti ya kwasya nĩnĩtelemile esũkũũe makwa, nyie tũyĩsĩ vala tũũkoma. Huyu mzee ni jirani yangu hapa, ameporomokewa jana usiku na nyumba, na sasa tunafanya vile za kumhamisha, twende tumpeleke kule sokoni, sababu soko kule hivyo at least kuko juu. Kile tunaweza kuomba serikali kuu na serikali ya kaunti muingie huku mashinani, kama ni msaada, kupasulia watu silanga zipanuliwe. Kuma ũtũinĩ wa Ngũlũnĩ, nĩkomete nĩnatumbĩiwe nyũmba, na nathama nathi kwa mũtũi. Kwa mũtũi nĩvo tũilyĩ, twĩ na thĩna mwingĩ, o na tũi na kĩndũ kya ũya. Twĩ na mathĩna maingĩ mũno, na kũkoma vu anengete kalumu kamwe. Na kũkoma vu ona no thĩna, na nĩ na twana. Ala makũnĩkĩte aingĩ moo nĩ ma ũkwati mũnini, na kũvika vau maweta kana vai ũtethyo o na ũmwe maaĩsa ũkwata kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kana kwĩ atongoi angĩ na andũ ma ngoo ya ũlau. Vala yu maendee na ũkũlya mamanthwe nzĩa sya ũmatetheesya kwĩthĩwa yu mate na ũndũ o na ũmwe mekwetye ũtonya ũmatethya kwa nzĩa sya kĩũkwati kana lĩu na kũndũ kwa kwĩkala. Ekali ma vo makũnwa maithũkũmaa mũno. Kĩi na ũtethyo ũngĩ. Ũtethyo ũla wĩ vo nĩ wa kĩndũ o kĩmwe. Yu kĩla tũtonya asya kwa county government, nũndũ nĩyo silikalĩ yitũ ngũũ ya mwelelũko, nĩ kenda yũke ĩtetheesye andũ a nyũmba, ĩmanenge lĩu. Na ti kalĩu kala keũnenganwe twĩw'a mũndũ anengwa kilo 1 kya mbemba nde na ngũ, mũndũ ainengwa lĩu wĩanĩe, maĩle kũya, na angĩ mamo mena syana nini. Mbua ĩno ndyaamyona, namyonie 52 na 61, ndyaamyona ĩngĩ ĩvw'ana te. Kwoou kwa maũndũ onthe nĩkũlya ngavana witũ Wavinya Ndeti, MCA Lucky, atũmbanie ta twĩ ma kĩsio kyake, tweke kwĩw'a thĩna ũsu tũkwĩw'a o wa kĩw'ũ na nyũmba. Ovisa mũnene ũla ũũngamĩte wodi syonthe sya kĩlungu kya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, ĩtina wa kũthiũũka isionĩ imwe, elesya kana ve na thĩna mũnene katĩkatĩ wa ene nthĩ, na aingĩ ma ene nthĩ nĩmatwĩe nzĩa ila itonya kũtũmĩka kumalũkya kĩw'ũ. Ateo kwa oyu ve na thĩna mũnene wa kũvetanga kĩw'ũ kĩla kĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ. Administrator wa Matũngũlũ ũmũnthĩ nĩ na ũthiũũka kĩsio mũno mũno kya Matũngũlũ West. Ĩla natembea vaa ngalĩko sya Ngũlũnĩ, na ĩndĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ ya ĩtina ya sukulu ĩĩ ya Acres of Mercy, na kĩw'ũ nĩ kingĩ. Na thĩna ũla neethĩawa mũnene nĩ kana andũ nĩmalikile na ma encroach nzĩanĩ syonthe, weethĩwa na kĩw'ũ kĩ na nzĩa ya kuma. Na twaĩkĩanĩa, tweew'anĩa na mwene nthĩ kana mbua yathela, na nĩtwakũnene na surveyor twĩ vau, chief aandĩke valũa, na nda quote family syonthe ila syĩ nthĩnĩ wa lelũ, kenda ĩndĩ tũke twonane surveyor mbua yathela na tũiumya lelũ, na tũimanya drainage ya kĩw'ũ ũndũ kĩtha kĩithi. Ĩtina ya mbua yathela na ĩla ĩngĩ itwĩthĩa wĩthĩa twĩna thĩna wa kĩw'ũ kũtindia. O ĩngĩ aelesya kana ala mataaĩsa ũkwata lĩu me mũvangonĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na ĩvinda yũkĩte nĩmekwĩthwa maikwata ũtethyo, na ethĩwa ve nzĩa itonyeka, ala manangĩkĩwe nyũmba syoo nĩmeũvikĩa na kwaĩlĩlw'a kana kũseũvĩw'a. Nĩnĩsĩ kana Wakatano twaĩ kĩsukĩonĩ vala twatũmĩwe nĩ ngavana syĩndũ mbingĩ sya ũnenga mwene nthĩ, mavula, mĩto. Nĩtwĩsĩ kana ve family sitanamba ũkwata ũtethyo ũsu, imwe syĩ Ngũlũnĩ, ingĩ syĩ kũya Matũngũlũ West, na ingĩ syĩ Kyelenĩ, na ingĩ Matũngũlũ North. Na ũmũnthĩ kwakya, ngavana nũkũnie simũ ĩngĩ, a insist nũkwenda list ya the full families ila itanesa ũkwata support ya county government. Kwoou nĩenda kũassure mwene nthĩ ũla wĩ Matũngũlũ w'onthe, ethĩwa ndũnesa ũvikĩwa nĩ support ya ngavana, nĩnĩsĩ ngavana nũendee na ũmantha ona nzĩa sya ũmantha ũndũ mũtonya ũkwata o mĩsyĩ ĩngĩ, either kwĩsĩla mavatinĩ na mbwaũ. Nĩnĩsĩ ve mũvango mũseo ũendee na ũseũvw'a nĩ ngavana, na very soon, o twĩvika kyumwa kĩĩ kyaũnĩ kana within the course of the week, nĩnĩsĩ lĩu nũũka mbee. Kĩla kĩngĩ nĩ ngavana no kũtavya ĩla ũkwata mavati na labda mbwaũ etha ve mũvango ũsu. But kĩla nĩsĩ vyũ nĩ kana ngalĩkonĩ ya lĩu na kwĩvw'ĩka shelter, governor is doing a lot about that. Manyw'a ũsũũ, mainanyw'a kĩndũ kĩngĩ. Ũsũũ nũĩkalya andũ, tũimanthĩwe lĩu. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mbua mbingĩ ĩendee na kũseũva vaa Kenya, na andũ mbee wa 25 maminĩte kwasya thayũ kaũntĩnĩ ya Masakũ kumana na mbua ĩĩ. Yu spika wa mbunge ya kaũntĩ ĩĩ Mwandu Ann Kiusya nĩwaelesya ta mbunge nĩmaendee kũtwaĩĩsya syĩkalo sya kũneenanĩsya ũndũ andũ ala makũnĩkĩte meũtetheka. Ĩngĩ spika nĩwakũlya ene nthĩ ala matũĩte kũla kũtaĩlĩte mevete ayenda naw'o ũvonge wa ũtongoi ũmavate mavalũa ene nthĩ ala mekwenda kwaka kũndũ kũla kũtaĩlĩte. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ Ann Kiusya elesya kana ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa mbua mbingĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, ta mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmaendee na ũtwaĩĩsya syĩkalo kĩla ĩvinda kũneenanĩsya ũsũngĩo wa ũndũ ene nthĩ maendee na ũtetheka. O ĩngĩ ndamakũlya mevete kũndũ kũla kwĩ na mĩisyo. One thing that we have made it clear is that we talk, we make it aware to our people to relocate from the places where they are residing in and that are really risky for them. We have found out that members of this community, the Kamba community, most of them they have built their houses within the riparian areas where the rivers are passing or close to the river, very close and near closely, that you find that they are risky to live there. So we have asked them to relocate to those places. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana ta mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ nĩmeũvĩtũkĩthya ilovi ila siũtetheesya ũvonge wa ũtongoi kũtetheesya ene nthĩ ala makũnĩkĩte, o na kũlya ũvonge ũsu wa ũtongoi kũvata mavalũa ene nthĩ ala meenda kwaka mbũsĩnĩ nĩ kenda kũmavetangana na mĩisyo ĩla ĩtonya kũmekũmbĩla ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. And we have also requested the county government to make sure that the approvals that allow these members to build those in those places are really, really checked, because no one can go and build within a riparian without approvals from the county government. So we have restricted and made sure that we have to relook as to how we are approving these matters. And this is a matter that was conducted by the county assembly, rather through our statements, through our motions. We have tackled that matter at length. The other issue that we have tackled is called the emergency fund that we have said that it's going to be operationalized because of the regulations, there have been an hitch here and there. So we are doing the very best to make sure that for the people who have been affected, they are taken care of. So we are doing a lot at the county assembly together with the county government entirely. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Makueni nĩmatwaĩsye ĩseso ya kũũngama na ala makũnĩkĩte kumana na mbua nene ĩla ĩendee kua vaa Kenya kwa kũmanenga lĩu, ngũa na siatũ. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Michael Mutinda, andĩki aa measya kana manengane syĩndũ ii kwa ikundi ya Red Cross kwa ene nthĩ ala akũnĩku, vala kũvikĩa oyu mbee wa andũ 18 matiĩtwe nĩ thayũ, atatũ mayĩsĩkĩa kũla maĩ, na mĩsyĩ 2080 nĩyanangĩtwe kauntinĩ ya Makueni. Caleb Kyalo nĩwamũtũnga. Nĩ ngwatanĩo ya andĩki ma maũvoo ma Makueni, kana Makueni Union of Journalists, maovisinĩ ma Red Cross vaa mũsyĩnĩ wa Wote, na vala manengane ũtethyo wa ngũa vamwe na iatũ ila syĩkwĩtha ikĩnyaĩĩkw'a kwa andũ kuma isionĩ ila maĩtye mawĩkalo na syĩndũ syoo kumana na mbua ĩla yĩendee na kua. Evans Peter nĩwe ũtongoesye shirika yĩĩ ya Mũsalaba Mũtune vaa Makueni, nĩwaweta kana ũtethyo ũũ wooka ĩsaanĩ yĩla yaĩlĩte, nĩkwĩthĩwa andũ aingĩ mena vata, akĩthokya ĩtambya yĩĩ ya andĩki ma maũvoo na moko elĩ. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ve timu ĩla ya maũvoo kana timu ya media, Makueni Media Association, nĩmavikĩa na kũtũnenga kana kũtũdonatĩa ngũa na siatũ. Na syĩndũ ii twĩtha tũitwaĩa andũ ala manaaisye syĩndũ syoo, nũndũ ĩla kũnatumbũkaa ngũka, kwĩ kũndũ andũ syĩndũ syoo syonthe inatumbawa nĩ ndaka, na kũla kũnalikile kĩw'ũ, syĩndũ syoo ninanywie kĩw'ũ. So, andũ ma media kana mũvea wa media kauntinĩ yitũ ya Makueni nĩmatwonia kĩndũ kya wendo, nĩkenda wĩthĩe onamo nĩma support, nũndũ katika ku respond kana kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ ũendee na kwĩkũmbĩla, ti kĩndũ kya silikalĩ yĩ yoka. Kwĩanana na ovisa ũũ, na ũla wĩna ũtw'ĩka wa kwĩana nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa mbanga, nĩwaweta kana Makueni nĩkwatĩtwe ũkũno nthĩnĩ wa mbua syelĩ ya mwaka mũvĩtũku, na ĩndĩ mbua ĩno yauũwa, livoti syoo ikyonany'a kana andũ 18 nĩmatiĩtwe nĩ thayũ kũvikĩĩa oyu kumana na mbua ĩla yĩendee na kua, angĩ atatũ matesĩkĩe kũla maĩ, kũu mĩsyĩ 2080 ĩkĩenda na kĩw'ũ. Nĩwenda andũ mesũvĩe na mbũsĩ na ndia mevo masilanga. Na mbika ya vau, nĩtũvikĩte kwĩthĩwa na nyũmba ivalũkangĩtw'e, kana ivikĩte ũvalũkangw'e nĩ kwĩthĩa mbua ĩyĩua na kĩseve kĩnene. Na kũe syĩmanĩ nĩkũkwete kwĩthĩa kwĩna womboku wa ngũka. Na ngũka ii nĩsyĩkwete ũtumba nyũmba, na mbika ya vau twĩnesa ũripoti kesi ya mũndũ wĩtha atumbĩĩwe akasya thayũ. Lakini andũ nĩmeũtumbwa makaũmĩa na relevant authority mayosa andũ asu maimasembya sipitalĩ. Mbika ya vu, kaunti ya Makueni nĩtũvikĩte kwasya andũ 18 kũatĩanĩa na mbua nene. Tũyatĩĩa kĩko kĩla kĩnaĩ kwa Mũsui River, kĩla kĩna claimĩie andũ 11, na andũ asu angĩ mũonza mavikĩte ũtiwa nĩ thayũ isionĩ kĩvathũkanganyo sya kũu Makueni. Na andũ ala mavikĩie kwĩtha tũtesĩ vala maĩ na andũ atatũ, na twĩ mwamba na county government ya Makueni, department ya fire, nĩtũendee na kũmantha andũ asu matekw'o, kana andũ asu missing, nĩ kenda tũmakwatany'e na endwa moo. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũweta nĩ kana ĩvinda yĩĩ tũendee na ũkũsĩĩa mbua nene, nĩtũũkany'a andũ ma Makueni nĩ kenda wĩthĩe nĩma avoid kũkĩla mbũsĩ. Michael Mutinda nake nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya andĩki ma maũvoo. Government nĩnatangasie kana sukulu siũvungũa until further notice, na kĩu kĩnenga mwanya syana kũendeea kwĩkala mũsyĩ, na syana no syĩthwe site na kĩlĩko kĩla twĩ nakyo, na yu kĩla vandũ ve na kĩw'ũ. Ĩima ĩla wenzĩte ya mavuti vau kwaku yĩ na kĩw'ũ, silanga ũla wĩ vakuvĩ wĩ na kĩw'ũ, na syana no syende kwĩ kũtata kũthambĩa kana kwenda kũthi kũlika ku, kana ĩla watũma syana ikaĩthye. Mũsyai kentha nũmbĩthukĩĩsye, please, sisya kana kau kaku. Ndatĩka 3 syathela ũtakona vala kaĩ, umaalũka ũsisye vala kaĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Alimũ ma walany'o mweũ wa kĩsomo kya CBC kĩwangonĩ kya junior secondary, kana JSS kauntinĩ ya Makueni nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo sokonĩ wa Kibwezi mbaka maovisinĩ ma nzama ya ũandĩkani wa alimũ wa TSC mainyungunyĩsya mathĩna ala methĩĩtwe maivĩtĩla nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Maineena na andĩki ma maũvoo, alimũ aa ala mekuĩte maandĩko na kũtembea sokonĩ ũsu nĩmaweta kana maisyokethya sukulu kũvika yĩla mekwĩthĩwa mekwĩthukĩĩw'a nĩ nzama ĩĩ ya kũandĩka alimũ na kũthĩnĩkĩa kĩo kyoo kya kũeka kũmaandĩka kwa contract kwa mwaka wa kelĩ, na o ĩngĩ kũema kwĩthĩwa na umĩlu ĩsesonĩ ya ũandĩkani wa alimũ mate ma contract kana permanent and pensionable. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ alimũ aa ma JSS ala wakwambĩlĩlya ũũ matambũka katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Kibwezi mbikĩa maovisinĩ ma nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC sub-kauntinĩ ĩĩ. Maitata nzama ya TSC ta ĩthĩĩtwe ĩithi ũvathũkany'o na mĩao ya maũndũ ma wĩa kwa kũema kwĩanĩsya ũtw'ĩo wa koti wa kũmaandĩka wĩa ũte wa contract, ona ĩtina wa kwĩtha mathũkũmĩte wĩa ũũ kwa mbee wa mwaka ũmwe ungu wa contract, na kũema kwaĩlya kwa mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmi na kũmaĩva mĩsaala yoo ĩla mataĩte mbee wa sukulu kũvingũwa. TSC do not have any mandate to hire interns who are already qualified and given licenses to practice as teachers. So they have been told by the courts that whatever is going on as internship is illegal. So we want to say this. That alone is reason enough for TSC to compensate us for the time we have been working as interns illegally, and they confirm us before term two begins. Yes. 17,000 is too little, especially for the life that we have today. You are always talking about the economy is very high, yet you are giving a whole teacher 17,000 to cater for the house, for the family, and for everything. Look at us, we just look like shaggy, shaggy, yeah. Alimũ aa angĩ meweta vaithĩtwe na ũmĩlu nthĩnĩ wa maũndũ ma ũandĩkani wa alimũ vala matũla mũtĩ atongoi kwĩtha matwaĩsye ũlũsani ĩsesonĩ yĩĩ. Something is not happening in TSC. You saw what happened yesterday at Bomachoge. MPs are dishing out PNP letters. You can imagine, these teachers you are seeing here, most of them graduated between 2012 and 2018. The teachers who have been given permanent letters, some of them are our students. Yes. Our students. We actually taught some of these teachers. So it is very unfair for them to confirm, to give permanent employment to people we taught. They are our students. Wazee wako hapa, wako na miaka inaelekea 40 saa hii, na wako hawajaajiriwa. Tafadhali Nancy Macharia, tunakuomba, sikia kilio cha walimu wa JSS. Alimũ aingĩ meteta kana nzama ya kũandĩka alimũ va Kenya ya TSC ndĩthĩĩtwe na mũvango mwaĩlu wa kũvangĩthya ũtũĩka wa alimũ na vala maĩlĩte kũsomethw'a. These people have not interacted with 844. CBC requires people who are fresh from the university. Some of us here, the biggest challenge in TSC, in CBC, sorry, is because we have taught 844 for so long. So there is that clash of these two curricula. So what they should have done is take us to 844 as we wait for the CBC, and then the new ones who are coming in, they be taken to teach the CBC. Mĩatĩanĩo ĩĩ yũka ungu wa kyumwa kĩmwe ĩtina wa alimũ onthe ma JSS kaũntĩnĩ ya Makueni kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ta ĩĩ mũsyĩnĩ wa Wote maisukumĩa nzama ya TSC kũthĩnĩkĩa mathĩna aa moo. Kĩla kĩnene kĩ mavetangwe kũandĩkwa kwa contract na maandĩkwa kũtoa kana permanent and pensionable. Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken, na maũvoo asu ma Ken nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. thaũ yeyo. Inate kana, kana kĩng'otole, na nzaũ ya ũkama. T Music yĩkũetea Ndi wa Kwenyu wa Savo Boys Band. Kũkwata wathi ũno, vinyĩĩa *401*6843#. Sisya mũndũ wavangie nthĩnĩ ya maisha nĩ makwa, ili nake. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Nĩtwasyokethya, mwĩki mũnene wa masavu Mwandu Nancy Gathungu nĩwavithwa kana sekta kauta sya ũthũkũmi nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ syĩthĩĩtwe iyũkĩlya makũlyo maito kũkonya waĩlu na wĩthĩanu wa ũthũkũmi mũtandaonĩ wa eCitizen. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya kĩnandũ, nĩwaweta kana maũvalũku ma ũthũkũmi mũtandaonĩ ũũ methĩĩtwe maivatene nthĩ maũthũkũmi ma vata silikalĩnĩ, na nĩkyo kĩtumi ovisi wake ũkwĩthĩwa ũyĩka ũkunĩkĩli wa kĩ-nthĩnĩ kũĩkĩĩthya kana vai ngwĩlũvya sya mwene nthĩ syĩthĩĩtwe iyaa kwĩsĩla eCitizen. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mwĩki mũnene wa masavu Mwandu Nancy Gathungu nĩwavithwa ve na mĩvango mĩseo ya kũthũima kwa ũliku waĩlu na ũthũkũmi wa walany'o wa silikalĩ wa ũthũkũmi mĩtandaonĩ wa eCitizen. Mbunge yĩ na makũlyo kauta ala ĩkwenda masũngĩwe. And you know, there was a proposal that all school fees should be paid through eCitizen. And those are the questions, I mean, people have been asking. Now, we have thousands of schools. The money goes to eCitizen. When does that money go back to the schools? You know, those are the issues which, yeah, because, you know, when I go home, people tell me, you know, this eCitizen, some of us, we pay school fees through supply of firewoods, through supply of beans and maize, all sorts of forms of payments. Questions came out on about the ownership and about the efficiency and the integrity of the system. So, and the biggest question is, who owns the eCitizen platform? Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya kĩnandũ na mĩvango ya silikalĩ, nĩwaweta kĩnene kĩla ovisi wake ũenda kũĩkĩĩthya nĩ wĩthĩanu wa ĩvinda ĩla ĩtũmĩkaa nĩ mũvĩa ũmwe kũthi ũla ũngĩ kũvikĩwa nĩ ilovia syoo kwĩsĩla nzĩa yĩ na ũtheu vate na maũvalũku. I've also raised issues of some time lags between the receipt of the funds and the disbursement of those funds to the entities that have raised those funds. And because this was a regularity financial audit that just touched on a few areas on lawfulness and effectiveness and internal controls, governance and risk management, I did indicate in that report that I'll carry out an in-depth audit of eCitizen, and we are at the planning stage for that audit. Ĩngĩ nĩwaweta eteele livoti o ta ĩĩ kuma kwa mũvĩa wa kĩnandũ kũmanya nĩ mĩvango yĩva ĩla yĩkĩtwe ya kũsesea ilovia syonthe ila syĩsĩlaa walany'onĩ ũũ wa eCitizen. But I'm also aware that National Treasury took serious consideration of the issues that I raised, and I know they are doing something. So we will be auditing when we move in. We'll also be auditing what measures have they put in place in term, with regard to safeguarding the funds and ensuring the integrity of the system. Eweta vethĩĩtwe na maũnungunĩsyo kuma kwa mĩvĩa na sekta kĩvathũkany'o ila maũthũkũmi moo me mĩtandaonĩ na kũtuma ene nthĩ ingĩ maikosa maũthũkũmi ma vata ma silikalĩ. There have been complaints even from entities that sometimes they are at the front office now, they are providing services, they are requiring the citizens to pay. The citizens pay, but because of that time lag, they deny the citizen the service because it has not reflected on their end. And that was one of the areas that National Treasury needed to look at. Even universities were complaining that sometimes they don't know, do they deny the students to do exams because it has not reflected, and then later we have all these litigations and chaos, or do we ensure that eCitizen is as real time as can be and minimize this manual and back office reconciliations? If it's a system, it should work as a system throughout to ensure efficiency. Vilingi wa maũvoo wa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũthi kĩsũanĩ, komitii ya kũthũima ũndũ ilovia sya mwene nthĩ ikũtũmĩka na maũndũ ma mwaki mbungenĩ nene nĩyakũlya minista wa mwaki na mauta Davis Chirchir kũvinga kambuni wa kũthesya mauta wa Kenya Petroleum Refinery Limited na kũũkwatany'a na ũla wa Kenya Pipeline Company nĩ kana kũolanga ilovia sya mwene nthĩ kũtũmĩka mũno. Komitii ĩĩ ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Pokot South David Kosing nĩyaweta kana kwĩanana na livoti ya mwĩki wa masavu ma silikalĩ, kambuni ũũ wĩthĩĩtwe ũyĩĩvwa ilovia mbingĩ nĩ ũla wa Kenya Pipeline Company kĩla mwaka, ilovia ila waweta kana no itũmĩke kũtwaĩsya mĩlati ĩngĩ ĩtina wa kambuni ii kũkwatanw'a na kwĩthĩwa kambuni ĩmwe. Angelina, tũelesye. Mwene kĩvĩla wa komitii ya kũthũima ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ na maũndũ ma mauta mbungenĩ nene, na ũla nĩ mũyumbe wa Pokot South David Kosin, nĩwamũkũlya minista wa mauta na mwaki kũvinga kambuni ũũ wa kũthesya mauta kwa kĩla ũkũweta kana nĩwĩthĩĩtwe ũitũmĩa ilovia mbingĩ kuma kwĩ kambuni wa Kenya Pipeline. Aelesya kana kambuni ii syĩlĩ syakwatanw'a no ithũkũme vandũ va ilovia sya ene nthĩ kũtũmĩka mũno. KPRL should be dissolved immediately. That will save us money as a people of Kenya, because in that year tumerealize ya kwamba walikuwa wanalipwa 1.3 billion as expenses. By who? By Kenya Pipeline. 1.3 billion as expenses for in a year. That is too much. In my expectation, on a company that should have been dissolved, right? And looks like moribund, because what they were doing, ama kazi ile walikuwa wanafanya, inafanya na pipeline. So kwa nini pipeline inatafuta pesa na kulipa KPRL ama refinery? Kwa nini inatafuta pesa na kulipa refinery? Why don't we dissolve it? And dissolving means what? Means then wafanyikazi wale wa Kenya Refinery iwe wafanyikazi wa Kenya Pipeline. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩwaweta kana mambĩĩsye ũkunĩkĩli ũũ ĩtina wa livoti ya mwĩki wa masavu ma silikalĩ kwonany'a kana kambuni ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũyĩĩvwa ilovia mbingĩ kĩla mwai, vala methĩwa maikũlya maũkũlyo ngomei anene ma kambuni ũũ kũkonĩa mĩtũmĩĩle ya ilovia. O na wĩ vo nĩwaweta kana nĩmakũthũima nĩkĩ mũvĩa ũũ watangaasie myanya ya mawĩa thanthatũ na kũandĩka athũkũmi 21. General amefanya kazi mzuri, lakini hiyo ni kazi sasa ya waziri kutoa nini, kudissolve KPRL. Then once they dissolve KPRL, we will be able to save as a Kenyan people 1.2 billion. Mimi ningependa kusema kwa kumalizia, we hope kama waziri amefanya hiyo, hiyo sumuni ama ndururu ambaye wana save iende kwa Mkenya kwa upande ile ya dispensing. Swala la kuadvertise positions sita, halafu wamejaza 21, hilo swali litatatuliwa na komiti. Hapo liko jambo. Na hilo jambo bado tunajadiliana. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, komitii ĩĩ ĩkeethĩwa yĩikũlya maũkũlyo meũkonĩa maũndũ ma ũthũkũmi na ũtũmĩi wa ilovia kwĩ Kenya Ports Authority. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.